Assalamu alaikum, bonjour. La recette d'aujourd'hui est la pâte à sucre pour la décoration des gâteaux au marshmallow. وصفة اليوم هي عبارة عن عجين سكر لتزيين الحلويات بالمارشمالو. Les ingrédients sont les marshmallows qui se vendent chez les marchands des confiseries, le sucre glace, un peu d'eau. العناصر اللي بحاجتنا بهم هي المارشمالو اللي تتباع في المحلات التجارية، سكر غلاسي عادي، شوية الماء. Pour le sucre glace, il doit être bien lisse. Si il n'est pas ainsi, il faut le mixer. بالنسبة للسكر خصو يكون رطب مزيان، إلا ما كانش رطب طحنوه في شي روبو يكون مزيان وغربلوه. Donc il faut mixer le sucre glace et le tamiser. بالنسبة للطريقة غناخدو شي زلافة أو إناء. On va prendre un bol ou un récipient. غنديرو فيه المارشمالو. On met le marshmallow dans le bol et نكبو واحد جوج معلقات تاع الماء. On ajoute 2 à 3 cuillères d'eau. ومن بعد نسخنو كل شيء. شي ميكرو اوند او على العافيه. اي on chauffe. غنحصلو على النتيجة التالية. Je l'ai mis au micro-ondes pendant 30 secondes. راني سخنتو في الميكرو-ondes مدة 30 ثانية. ومن بعد نحركو باش يذوب لينا كلشي ونصوغلو. Bien sûr, il faut tenir le bol avec l'autre main. من بعد نحركو كلشي باش نذوبو المارشمالو في الماء. شدو الزلافة باليد الأخرى باش تحكمو في هاد العملية. نزيد شويه نسخنو باش يذوب. جو ريشوف ان بو.
عجين السكر ملون. في هذه المرحله خصنا نزيدو اللون اللي حنا حاجتنا به. Si on veut une pâte à sucre colorée, c'est à cette étape qu'il faut ajouter les couleurs selon ce qu'on veut. على حسب اللون اللي حنا حاجتنا به. ثم غادي نبداو بعد ما ذوبنا نزيدو السكر 2 معلقات بجوج معلقات وحنا تنحركو. Et après on commence à ajouter le sucre peu à peu tout en remuant. نبقاو نضيفو السكر حتى نحصلو على عجين السكر. On continue à ajouter le sucre tout en remuant jusqu'à obtention d'une pâte. Bien sûr, il faut tenir le bol. خصكم تشدو الزلافه باش ما تبداش تدور وانتما تتحركوا. انا اليد الاخرى راني شاده بها الكاميرا. Maintenant je vais poser la pâte sur un plan de travail وغنبدا نضيف. غادي نحط العجين السكر على مكانة العمل وغنبدا نضيف السكر وانا تندلك حتى نحصل على عجين تاعي. Je vais poser la pâte sur le plan de travail et je continue à ajouter le sucre jusqu'à ce que j'obtiens la pâte souhaitée. عجين السكر هي قربت توجد. حاولوا ندخلوا فيها السكر كله. La pâte à sucre est à présent prête. C'est tout simplement de ramasser tout le sucre qui est sur le plan de travail. هاد العجين إلا هي بقات الهواء الطلق تاع المكان اللي حنا خدمناها فيه راه غتقصح. اذا راه حنا غادي نديروها واحد البلاستيك غذائي باش ما تقصحش لينا. La pâte à sucre se durcit en contact avec l'air. Donc pour la garder souple, on va la filmer. هاد عجين السكر اللي حنا صوبنا درناه بالمارشميلو. حنا تنعرفوا ان المارشميلو تدخل في العناصر تاعو البيض.
إذا هاد العجين السكر منين نديروه في الفيلم اليمونتير في البلاستيك الغذائي راه حنا غادي نحتفظوا به في الثلاجة. لا pâte à sucre ainsi préparée elle est faite à partir de marshmallow et on sait que le marshmallow contient le blanc d'œuf, donc on va garder cette pâte à sucre au frigo. عجين السكر تاعنا ها هي وجدات بالصحة والراحة. عجين السكر ها هي وجدات. تستعمل فقط لتزيين الحلويات، تفاداو تاكلوها باش ما تضروش الصحة تاعتكم. La pâte à sucre pour la décoration des gâteaux est à présent prête. Comme vous avez vu, elle est faite essentiellement de sucre. Évitez de la manger en dégustant votre gâteau pour ne pas nuire à votre santé.